TVS. Kita terus ke perkembangan banjir di Sarawak. Setakat jam 8 pagi tadi, jumlah mangsa banjir ditempatkan di pusat pemindahan sementara Orang main nak ceritanya. Ah. Tanda cerita bukai. Itu di antara penipuan yang berlaku tanpa Jempong, nama apa dari jempong? Namanya lah pek. Hmm? Tama ah. Tama. Nanti beto. Udah, udah bareng. Ni gak ada. Nanti aku nemu hari tadi. Nanti muda ya. Nama dah. Oh, kau main main tadi. Kini ke. Main Main kini. main den tanah laman din. Ah. Nanti nemu. Nanti mau ya tadi. Hari pagi tadi nanti itu. Oh, engkau apa? Nanya aja. Ni deh kan. Kini deh tadi. Nanti, nama deh. Nya, lapiak ni gak nanti tadi ah. Kini nanti tadi. Bos tak dia ni kata dia. Nama deh. Nama mela pek gigap. Kau main dekat tanah laman ken. Kau main main dia. Oh. Pong, dah makan apa? Udah aku makai tadi. Udah terlalu makai ikut itu. Oh, teh punya. Nanti biar dulu enggak doai. Aku makan dulu. Kau pula lo. Kau pula lo kau.